Komið sæl og verið velkomin í podcast Kopcast. Það heldur betur ennþá ómandi höstum á okkur Mohamed Salah-lagið og þessi eftirkost af síðustu viku ennþá allavega ég tala fyrir sjálfan mig. En Einar Matthías heiti ég og ætla að fara yfir Porto-ferð okkar félagana með Magnúsi og Steina. Maggi, þú ert mættur í Breiðholtinu? Algjörlega. Sæll og blessaður. Og Steini, þú ert líka klár? Já, hellirinn klár. Heyrðu þið strákar mínir, takk alveg fyrir síðast. Mikið var gaman að vera með ykkur. Sömuleiðis. Já, það var ekki mjög leiðilegt, sko. Þetta fyrsta skipti bara nánast í viku sem ég heyri Einar Matthías bara tala, ekki syngja. Það var góð kóræfingi síðustu viku. Já, verulega góð. Heyrðu, klippan sem ég er að spila, þetta er einmitt af bar sem við vorum á, ískum bar með breskum félögum okkar, þannig að þetta kannski gefur ykkur smá svona einsinn í nánast í hvernig þessi 3 dagar voru hjá okkur. Bæði daginn fyrir eftirleik og náttúrulega sjálfsögðu á leikdegi. En strákar, við kannski komum betur að stemmingunni á eftir og reynum að skila því einhvern veginn á okkur, en byrjum bara þér Steini, sko, reynum á þessum leik, Liverpool sendir inn í restina af Evrópu bara skilaboð með flugskeyti í Portugal og við getum alveg talað um að það fækkar helviti mikið sem að hlæja okkur þegar við erum að tala um Liverpool í Kýf, það ekki? Jú, ég meina það er svona komið smá lykt, sko, ég viðurkenni það alveg þegar við byrjum að plana þessa ferð að maður hefur alltaf, maður horfir bara tilbaka þá svona var maður alveg klár á því að Liverpool átti góðan séns að slá Porto. En þegar við ákváðum að fara á útileikina, það var ekkert alveg bara, maður var ekkert að kafna úr bjartsýni. Porto eru bara mjög rock solid á heimavelli og hafa ekkert verið að tapa leika stórt og við sáum það líka bara á bara fólki sem við hittum, innfættum þetta í borginni. Menn voru bara sjokkir, það var nú sérstaklega, það var einn þarna sem við hittum þarna, þegar við vorum á rölti deginum þarna bara fyrrum daginn, að hann var að spyrja okkur svona, innfættu hvað við héldum og við sem bara við vinnum þetta, ég sagði að við vinnum þetta 3-1, ég sagði já, þú veist að ensk lið bara, þau eru ekkert að sækja mikið á þennan völl. Síðasta enska lið sem kom hérna, það tapaði 5-0. Þannig að þú bara búið undir þetta. Já, bara það svona kveikti smá bara, já, ok, við erum kannski bara ekkert að fara í neitt sérstaklega svona attraktiv hlut og mikil stemming í Porto-stuðningsmönnunum og þeir byrjuðu leikinn alveg rosalega hart. Það fann vel fyrir þeim og það var bara stúkurnar hefði sungust á og þetta var bara, maður fann alveg að þetta var svolítið gryfja, sko. Við gefðum það reyndar að þeir héldu því nú alveg út leikinn líka, sko. Þeir mega eiga það, því í stöðunni 5-0 voru þeir ennþá alveg bara á útdóknum. En að vinna þennan leik 5-0 og bara með þessum hætti sem við gerðum, vorum svona ekkert spes í fyrstu 10 mínúturnar, svona skjált í mönnum en síðan náttúrulega var þetta bara slátrun bara í beinni, þannig að sjálfsögðu er þetta risa skilaboð bara út í fótbolta samfélagi. Við erum búin að vera að senda nokkuð skilaboð í vetur bara með flottri sókna frammistöðu, en þetta svona held ég að vekja upp marga aðila svona að Liverpool er alveg einn af þessum kostum sem gæti alveg farið alla leið, en sjálfsögðu þarf margt að ganga. Maggi, á þess að við förum kannski fram úr okkur og við þekkjum það alveg, þetta getur bröðið til beggja vona, en ég meina, hversu stórt statement er að taka Porto 5-0 og líka ekki bara 5-0, líka bara eins og liðið var að spila í þessu leik? Það var risa statement og ég náttúrulega, eins og alltaf þá horfum maður með öðru auganu á svo sem framhaldið á þessu lið okkar. Og það var náttúrulega alveg klart mál að það voru bara mörg teikn á lofti það, við fyrir náttúrulega vantarlega eitthvað hvern leikmann og hvernig allt spilaðist betur og eftir, en þetta var alveg banana í því sem Steini var að lýsa á, liðið með fullt af sjálfstrausti, búið að vera að gera gott mót heima fyrir, náttúrulega komnir áfram í meistaradeild á góðan hátt og bara öllu sig greinilega
úrslit þarna og bara það var allt einhvern veginn teiknað upp í það, þetta er hörkuleikur þannig að hérna, við horfðum á svona með öðru auganu sko, sitt í slátra Basel þarna úr portinu góða 4-0 og maður fór svo, já þetta sitt í lið maður, þetta bara, það vinnur enginn þetta lið, en daginn eftir þá með virðingu fyrir Basel þá förum við og slögtum stærra liði heldur en City var að spila við á þennan hátt sem við gerðum og minna, það var náttúrulega bara það voru enn ein skilabúðin til annara liða bara attack at your peril sko á móti Liverpool, hvernig maður útskýra þetta á íslensku, bara komdu bara og sagtu á Liverpool og taktu bara, taktu sénsinn að því sko. En ekki líka flest liðin sem eftir í 8 liða úrslitum á svona keppnum og annarlega lið sem eru vön því að þeim sækja sko. Jú, og ég bara það, ég hef ekki ennþá bara það er bara gagnrýni mín á Jürgen Klopp hefur verið það að sjá hvernig hefur ráðið við lið sem að hafa legið tilbaka og pakkað í vörn, þannig kannski var vonað það bara að Chelsea komist ekki áfram í kvöld, þeir eru kannski eina liðið eftir í þessari keppni sem að kannski eru svona, já, auðvitað vinnur okkar þarna það vinnur okkar sinni Mourinho sem að náttúrulega liggja alltaf í vörn og hvort þeir spila Huddersfield, Burnley eða Liverpool, en það er einhvern veginn þannig eftir þennan leik að maður einhvern veginn sér það að sko sóknar þungin og áræðnin í þessi lið okkar og þessi einbeitta pressa sem að við sáum einhvern veginn finnst manni bara að þetta geta gengið á móti bara flestum liðunum sko og bara að því leitunni til þetta rosa statement og ég meina það var mjög gaman að því ágætis vinnur okkar þarna sem við hittum eftir leikinn við hittum þarna náttúrulega blaðamann frá Moskvu sem við vorum svolítið að gantast með, við þurftum að vera í sambandi við hann ef við kæmumst í Kív því hún sagði ekkert mála græja eitthvað fyrir okkur í Kív sko en þegar við komum þarna eftir leika þá var númerið hennar þarna skutlast á milli manna við vildum allir hafa með símanúmer hjá henni Maríu frá Moskvu sem ætlaði að sjá okkur í Kív þannig að það er engin spurning að við getum brosað vel út í bæði og alveg spáð því ef við séum á góðum stað í Evrópu. Steini, við getum líka að svart í það að sko Klopp náttúrulega líka bara með ágætisrekord bæði náttúrulega í Evrópu hjá Dortmund þegar náði því liðið úrslit en hjá Liverpool hefur hann núna tapað 2 leikjum af 22 Evrópuleikjum 8 jafntefli og 12 sigrar, ég meina þetta hlýtur að gefa okkur líka smá von og bæði þetta og hvernig að vinna þessi leiki og svo náttúrulega bara rekorda hans hjá Dortmund. Já, og bara eins og við vitum úr riðlakeppninni á þessu tímabili að við áttum ekki að gera eitt einasta jafntefli, við áttum þess að leiki alla frá A til Ö, þannig að hann alveg að sýna það, hann kann alveg þegar það komið í svona tveggja leikja NBA og bara þessa Evrópukeppni að hann kann alveg að kortleggja mótherinn og hvort sem það hann eða aðstofamenn hans, þannig að hann er löngu búinn að sýna það og þetta bara, við sáum það bara í þessu leik, Portoliðið var bara kortlagt, það var bara, þeir voru með svör við öllu og Porto aftur á móti ekki svör við neinu þótt að það væri í sjálfu sér ekkert nýtt fram á við hjá Liverpool, það er bara, þó þú vitir af þessum hrað og þessari pressu þá er bara ekkert auðvelt að undirbúa þetta nema þá eins og Maggi var að tala um að detti í Mourinho pakkan og bara pakka bara mönnu fyrir aftan miðju og vona það besta en þegar þú ert í Evrópukeppni á svona stórum heimavöllum eins og í Porto þá veistu alveg að það er ekkert að fara að gerast. Þeir hefðu, ef þetta hefði verið öfugt og þeir hefðu byrjað á útivelli þá hefðu við séð Portoli sem hefðu bara pakkað öllum fyrir aftan bolta. En þarna þurftu þeir að gera eitthvað, það er náttúrulega bara, færðu þeir okkur beint upp í hendurnar. Hvað Maggi, ef við klárum þetta þess að byrjun á þessu, hvaða lið af þessu sem eru eftir myndirðu síst vilja fá í næstum fyrir? Liverpool að fara áfram, það er bara þannig. Í rauninni myndi ég vilja sleppa öll ensku liðin, það er bara þannig ekki, svo sem erfitt að sjá enda fyrir sér hverjir nákvæmlega allir fara þarna áfram í þessu. Nei, bara af því þið byrju bóðið bara núna, eiga allir séns sem eru 16. Maggi, viltu ekki fara í útileik í Evrópu til Manchester? Nákvæmlega. Ég meina, af því kannski í fyrsta skipti í vetur þá erum við að horfa á það að gegn þessum liðum sem við erum eftir í Evrópukeppninni, ef við bara horfum á það þannig að þá náttúrulega erum við
á þeim staðnum að hafa tapað samanlagt fyrir Tottenham, hafandi bara ná jafntefli heimavelli við Chelsea og Man United og þetta skíttapað samanlagt fyrir Manchester City, þá eru þessi ensku lið þau sem eru líklegust til þess að þekkja best inn á okkur, þannig ég myndi allan hátt frekar vilja annað heldur en enslið, af því sögðu náttúrulega það sýnist manni, þú veist, minna Bayern Hvaða ensku lið? Síst? Nei, þú heldur bara eitt lið. Þú mátt bara eitt lið. Það lið sem ég vil síst velja? Já. Tottenham. Segði, sama spurning. Ég heldur sem allir sammála með að við sjálfsögðu eftir þetta viljum við allir fá útileik í Evrópu, ekki á Englandi, sko. Ég hugsa ég velji Manchester United, þeir bara, það hendur okkur langvest að spila móti svona rosalega varnarsinnuðum stjóra eins og hann leggur leikinn upp á móti okkur, þannig að það var Manchester United, ég bara myndi ekki höndla þau leiðindi. Ég held ég verði að vera sammála, steina þar bara öllu leið, ég sé ykkur alveg taka á, en ég, það væri leiðilegast það, þetta svona, það voru frekar jafnvel á Chelsea eina þar en heldur það helvíti. En höldum maður áfram Maggi, það var ágætt. Heldur það helvíti, bara það er svoleiðis. Maggi, þetta var ágættið samt við tökum kannski ekki leikinn sjálfa fyrir, heldur bara ferðina sjálfa, hvað stendur upp úr hjá þeim svona eftir? Þetta eins og alltaf fara, sko, ég veit ekki hvað maður að segja. Ég sé á myndunum og ég skemmti mér ágætlega, held ég. Já, og veljum við til barnarins, þetta var alltaf bara, ég ætla bara að hafa, svo sem fylgjast með þessu liði sem var 6 ára, það þá komin 40 ár síðan. Og það hefur alltaf verið draumur að sjá Evrópuleik, ég hef aldrei náð Evrópuleik ekki á Anfield og það að verða partur af þessari Scouse Nation var náttúrulega bara algjörlega geggjað, kannski var bara, þú veist, skemmtilegast þriðjudagskvöldið, þetta svo gaman, sko, að því að við höfum kannski stundum verið að tala það að stemmingin í kringum leikin á Anfield, kannski hefur nú svona, hún mjög sveiflukennd skulle segja, maður fær oft góða leiki og hörku stemmingu á park og svo koma aðra leiki þar sem munur frekar rólegir. En að ná þessari stemmingu, ég veit ekki hvað klukka var þegar við komum að horfa á Tottenham-leikinn, hvort varum 8 og við erum innan einhverja, þú veist, 200-300 Liverpool-aðdáendur syngjandi til klukkan 12 og fara svo áfram með borgina og finna annan stað þar sem voru aðrir 100-150 og læra allir sér lög og bara spjalla við þetta fólk, hitta svo aftur morgunin eftir og taka á því stemning, kannski eina það sem það hefði verið gaman að hafa bara sól, þá hefði þetta orðið alveg legendary dæmi, en ég... Var rigning eða? Það var smá rigning, það var ekkert mikið, ég sagði þér það, sko. En þú veist, leikurinn geggjaður og minna, þú veist, ef maður var að velja eitt moment, þú veist, að því að, þú veist, þá væri það örugglega þegar við vorum að trilla inn á völlinn þarna, löpum við gegnum, þú veist, alla hvelfinguna og vorum látin bíða þarna við að komast inn á völlinn og með sunga allan tíma, þú veist, það var alveg gæsahúð bara, þú veist, ég hef með svanshúð frá ökla og upp í nakka, sko, það var skemmtilegast og svo þetta leikurinn frábær, en, þú veist, þessi ferð eða ferðirnar sem við erum að fara í með fólki, þú veist, það finnst mér alltaf stemmingin í kringum leikin að vera gaman og bara Steini var svo sem búin að vara okkur við og hann það bara að vera alltaf í Evrópuleikjum, síðasta ferð sem hann fór 4-0 í Marseille, var það ekki Steini? Jú, í European Way, síðasta Evrópuleikur sem ég fór síðasta Evrópuleikur sem ég fór 7-0. Ég er að segja, já, nákvæmlega, þú var frá við, það var rétt. En þú veist, það verði ekki önnu 40 ár þannig að ég fer á European Way með skásironu, sko. Það fannst mér klárlega toppurinn, það var stemmingin þarna þriðjudagskvöldið og miðvikudagurinn í rauninni og bara getur ekki valið eitthvað eitt. Það sem ég er að lýsa þegar ég kem heim, þetta sá allir leikin, en það sem ég er að lýsa þegar fólk er að spyrja mig, þá var það þetta, þú veist, við sungum allt frá sko Lúkasi Leifa til sko næstu leikmanna sem að verða á. Fimm salalög til dæmis. Já, 7 held ég hefur komið 7 salalög, það er það sem klárlega stendur upp úr þessari ferð og ég bara get ekki mælt nægilega með því við nokkurn púlara sem að mögulega að fara European Way, þetta er geggjað. Steini, þetta var þetta fyrsta kóravíkin sem ég fer á ævinu og ég held ég hef aldrei lært eitt mörg lög á einu kvöldi eins og til og þriðjunum og svo vorum við alltaf að syngja þetta alla dagana en ég held að eitthvað af þessum lögum hafa verið til þetta úti sem við höfum eftir að heyra núna töluvert held ég á Anfield, þetta ómað endalaust. Já, bara þegar maður var að spurja þig bara hvað þú ætlaðir að panta þér að borða á einhverju matsölustað, þá kom það bara út sem lag, sko. Menn voru bara í þannig gýr. Ég náði að panta mér hamborgara á þess að hafa brauð á honum, það er nú nýtt fyrir mér að Það er klárlega hápunktur ferðarinnar, það er náttúrulega þegar The Scouse Nation sneri baki við Magnúsi Þór. Halló! Já.
í beinni í Porto sjónvarpinu. Þið voru hluti á því vitsingarnir ykkar, sko. Það var hreinu. Það var alveg rosalega búin að læna upp einhverju svaka heitt dama sem var þáttastjórnandinn og var að fara að taka þetta upp og Maggi, já, ég er búin að vera að læna þessu öll upp. Já, taka líka nef okkur lón, þú veist, það erfitt daginn sem var í boði, þetta var enginn að syngja það. Ég valdi það ekki einum að því. Nei, ég veit að maður, hún var með það. Sitjandi út á torgi bara og fullt af skásurum í kring og allir að horfa og bara, já, við bara tökum undir með þér og síðan bara, já, aksjón, byrja. Það söng enginn með marga. Brútal að láta þér ekki að taka all lagi, ég er ekki sem ég hefði haft það bara alla leið. Hann gerði þetta vel, hann var nú eiga það. Þetta var klárlega hábútur. Ég held ég verði að taka undir þetta, sko, en við náttúrulega líka. Ég þetta viðgerði það, ef ég toppaði, 5-0 sigur út í völlinu, og tveggjata upplifum með Skásnilsson, þá held ég fara að koma í bransan bara, það er bara þannig. Þú ferð út á næsta útileik í boði Bóla-TV eða hvað þetta heitir, sko. Já, nákvæmlega, ég er mjög gaman þegar mjög margir búin að leita einhverju sarpi á Bóla-TV. Ég vola fegin að það er ekki til. En svo náttúrulega, kannski mjög kannski ekki heldur líta fram á því að það sem að gegnum ævinna þá maður alltaf búin að vera að hlusta og lesa þessar, þú veist, húlígansvesen og okkur slagsmál og læti, þú veist, það var ekki þannig að menn veltum hvort glasi þarna allan tíman og ég sá ekki einu sinni menn færi sjómann, sko. Nákvæmlega, þegar við vorum að leita þarna einhverjum bar og löpum inn á einhvern stað, þú veist, það sem voru bara allir einhverju portóbólum að svona úps, hvað er að gera svona, þá voru menn bara kallandi að taka okkur myndir. Eftir leikinn erum við bara að láta henni labba þetta inn í einhverja lest og bara einhverja litli guttar í portóbúningu sem bara ósku okkur til hamingju og voru svo að vísa okkur veginn heim á hóteli. Þannig að það var auðvitað líka bara svona, ég ætla ekki að segja léttir en bara geggjuð upplifun líka, Portúgalarnir með alveg að þetta voru frábæra móttökur, völlurinn geggjaður og áhorfendurnir náttúrulega alveg frábærir í rauninni að syngja ennþá í 5-0 tapi, þetta myndi aldrei gerast á Englandi. Ég skil ekki alveg samt á kvöldið á 50-dagskvöldinu þegar þið voru að reyna að hlusta á okkur á barnu. Það mátti gera með lætið hann, við sungum bara lærra og vorum með ykkur. Mér fannst það líka dálítið skemmtilegt að á 50-dagskvöldinu allir væri farin, allt eru konið 12 skástjórar aftur á 50-dagskvöldinu, sko. Það var svo sem einn ábúndunum líka. Þetta er bara svo gaman að því leyti. Við förum hann út nokkri saman, ég með 14 ára guttar minn. Menn að fara í ferðina á svolítið misjöfnum forsendum, en þú verður bara Einar setti nýtt Norðurlandameti og sofa ekki. Á meðan ég veit að Evrópumönd líka, kannski markavunni en ég veit það ekki. Ég ætla ekki að bæta þetta, ég held ég ekki einu náð þess að þjóðhátíð, ég bara svaf ekki neitt. Þetta er gaman fyrir alla og það er svo mikil gleði í gangi bara allstaðar. Þú hittir ekkert mann innfæddan eða skásar sem er ekki í rauninni bara brosandi og bara yfirmáta glaður í þessa 3 daga. Þannig að þetta var bara svona típiskur European Það er líka eins og segir, sko, það er ekki bara að Liverpool vann 5-0, við erum að tala alveg góða 30 tíma fyrirleik eða 1,5 sólarhring hvað við vorum hann lengi, sko. Ég hef nú farið á nokkra leikina gegnum tíðina. Besta stemming sem ég hef upplifað eftir leik var þegar við töpum fyrir AC Milan í Aþenu. Þannig að skásirarnir eru ótrúlegir. Var hann ekki betri 2005? Leiðilegt að bringa þetta upp, skilur við. Eftir leikinn, fyrir leikinn var stemmingi betri 2005, en eftir leik var hann betri í Aþenu. Meikar engan sens. Meikar engan sens. Þetta er bara svipað og liðið okkar gat ekkert 2005 en var fínt 2006, en við unnum 2005 og töpuðum 2006. Það er þetta gott. Við reynda voru líka hefnir, sko, við pöntuðum hann að hótel alveg í blindni við sem ekkert port og þannig séð og endum á bara náttúrulega þegar allt í einu komaðar byrjaði að streyma með fána, alla Liverpool fánana og allt svo leið, og eins og segja sjónvarpsstöðvarnar mættur eitthvað, þetta var bara við andir eða hótelun okkar, sko. Já, og þú búinn að fá þarna mann sem kemur í afmælið þitt sem var að opna fyrir okkur hurðina, þannig að þetta var algjörlega topp hótel, við getum mælt með því. Ég var reynda mjög ánægður að hlutverk Einars í skipulagninguna hafi endað áður en við fórum á stað. Það er vel gert að passa þetta hótel. Algjörlega, þetta var algjörlega geggjað. Nákvæmlega. Einu mínusin var Ronaldo gríman sem að mækir þetta.
Við vera með að Ronaldo alveg óþolandi í þessari borg. Við fórum í einhverja íþróttavöru verslanir þarna og það seld, Sporting og Benfica alveg seldir til jafns við Portobólina og Ronaldo gjörsamlega allstar. Ég leita út alltaf Peppe-grímu fyrir Magga, það fannst ekki. Fyrir Steina. Ég var alveg drukkinn en ekki það drukkinn ekki. En meiri segja að þegar bara ef þú langar að kaupa eggjasuðuvél, þá var Ronaldo að halda á hann. Já, hann er náttúrulega miklu meiri þjóðhetja í þessu landi, það svo sem alveg klart mál. En það náttúrulega kannski einn af toppbúndunum var náttúrulega algjörlega þessi ákvörðun okkar eina búðin sem við komumst inn í að kaupa okkur sittgott búningin og ég hef aldrei séð einar blikkaðan af eins mikið af fólki, hvort það voru karlmenn eða konur eftir að var í svona Portobóla, það var meiri við fengum ekki svona frið á flugvöllunum í London fyrir fólki sem vildi gefa hún á 5 Þetta gott dæmi það einar veit allt. Það mjög mikið starfsfólki á Gatwick reynilega. Portugali, já. Já, en hann veit ekki hvernig það að hætta. Það var enginn að blikka hann eftir að hann kominn farin að nálgast Ísland aftur. Nei, hann að skipta ból í Leifsstöð. Og það alltaf kannski eitt af því sem ég hef svo sem vitað áður sem líka alveg gaman sem maður upplifir það. Þetta land náttúrulega sjúkt í fótbolta. Við byrjum að vera þarna í flugvélinu með einhverjum 50 skólakrökkum í skólaferðalagi sem voru allir að fara að leikinn Mótarbyrni hafa skipulagi hjá Steina að senda okkur í skólaferðalagi og svo skipti einhverjum alveg hvaða leigubílastjóra við fengum afslátt á matsölustað á 50 degi að því að Steini sagði þér frá því að Maggi hann uppgötaði Portúgal, hann kann portúgalsku, ég ekki að ljúga, hann talaði portúgalsku og leigubílstjórinn alla ferðina. Var það 3:30 aðfara á nótt? Nei, ég var að leiðsögja honum á völlin, skulum hafa það á hreinu, Portúgalanum, á portúgalsku. Reita, diretto, var allt klart. En má það ekki fylgja sögun að við lögðum á stað hálftíma eftir ykkur af sama staði miðbænum og vorum komnir hálftíma undan ykkur á bar. Við fórum á aðeins vitlaus og þeir sennilega voru að gera lítgrín okkur með að senda okkur alveg hinn hringinn. Við vorum 3 skref frá réttum réttapöp og löpuðum minnstakosti 2 hringi. En það var líka alveg gaman að upplifa það sko með Portúgalana þegar við fórum að borða við Einar þarna á 50 deginum og dettum inn á Benfica aðdáanda sem gaf okkur afslátt af matnum vegna þess að Liverpool unnu okkur 5-0. Þetta fótbolta sjúkt land og einhvern veginn allir bara glaður og kátir, þannig að þetta var ógeðslega gaman. Þeirni eitt aðlókum, þessi völlur, hvað rankar hann að þessu völlum sem við farið á? Stadium í svolít. Hann bara býsna flottur, svolítið opinn í endana en býsna flottur að sjá, sko. Við vorum svolítið upp í rjári náttúrulega. Við vorum svolítið upp í rjári og það náttúrulega öðruvísi menning þetta, það fór svolítið í taugarnar á mér þetta net sem að fyrir en það bara eins og það Og þú náður ekki að henda flöskunum, minnur við? Ég var bara að targeta hann að 3. Þetta flott mannverki og alltaf, það var rosa gaman að fara í gegnum tunnelina inn og upp í stúkuna, sérstaklega því að þeir voru að stoppa púlarana svona mikið þar fór söngurinn alveg bara upp úr öllu valdi, þannig að þetta var hann er býsna flottur. Ég myndi segja að hann fengi svona 7. Já, sammála því Maggi. Já, ég var ekki með þetta var bara það sem ég var flottur af öll ef við höfum kannski bara ekki verið alltaf einhvern leigubíl, það var náttúrulega staðsetningi líka frábær honum, einfalt að fara úr þessari lest þarna inn og út á vellinum og bara ég segi svo Steini þetta netdæmi þetta pirraði mann en sko, já 7 eða 8 eða hvað mælikvarða við ætlum að taka, þetta er náttúrulega bara flottur völlur og það er svo sem alltaf að fara að gefa einhverja einkunnir á það held ég en flottur völlur og þeir mér svolítið gaman að því að máli segja því, ég veit ekki hversu vel það skilaði sér í lok leiks og það náttúrulega voru þeir ennþá syngjandi, leikmenninni fóru þarna fyrir framann harðasta stuðningsmannhópinn í eitthvað svona hring og létu voru svona einhvern veginn að berja sig saman eftir leikinn og þá sungur alltaf tíman og endaði með því að öll skárnir klappaði fyrir aðdáendunum því þeir náttúrulega áttu sinn þátt í því að gera þetta maður gæti ekki séð að völlurinn var að tæmast og það var 5-0 einhverja 5 mínútur eftir ef við hefum verið á enskum velli þá hefum við bara Liverpool-menni verið á eftir í þeirri stöðu sko, þannig að því leitinu til fannst mér að standa sér rosa vel. Já, þeir voru algjörlega frábæri, ég held að við getum alveg sammála því. En höldum aðeins áfram, Steini, tökum aðeins bara saman framistöðu leikmanna núna í þessum leik. Það er svolítið síðan ég farið að Liverpool-leik, en ég veit að þú er eitthvað farið síðan ég fór síðast, en hvaða leikmann svona
ef við horfum á þennan leik, fannst þér skemmtilegast að upplifa live? Það allt önnur tilfinning úr stúkunni, sko. Já, allt önnur, sko. Ég náttúrulega bara orðin svolítið þreytt, illa rispuð plata. Ég elska að horfa á Bobby Firmino live, sko. Ég elska reyndar að horfa á hann í sjónvarpi líka, en að horfa á hann live er bara eitthvað enn meira. Hann alveg ótrúlegur þessi drengur og bara eljan og grimdin og bara þessi yfirferð, það bara alveg magnað að fylgjast með hann. Ég fannst Virgil van Dijk, ég náttúrulega hef ekki séð hann live áður og ég var ákaflega hrifinn. Það alveg óbóðsleg ró sem að fylgir honum og hann rosalega mikið að stýra mönnunum í kringum sig, hvort sem það fyrir aftan sig eða framan sig eða til hliðar sig allan leikinn og það náttúrulega sjáum við ekkert alltaf í sjónvarpinu. Hann greinilega, þarna komin einhver svona vokalpunktur sem að var ekki áður. Það fer rosalega mikið í gegnum. En það sem hann kom með mest á orð með, það voru þessar geggjuðu sendingar út á kantana. Þetta voru bara Xabi Alonso sendingar sem hann tók þetta bara úr vörninu, bara pinpoint beint á kantana. Þeir voru ekki alveg nýtaðar allar, sko, en þetta var alveg mjög góð sending. Nei, þannig að hann svona sá eini sem ég hef ekki séð live áður og hann var mjög impressive, vægast sagt, mjög impressive. Maggi, við vorum nú svolítið að tala um Robertson. Já, algjörlega. Það algjörlega augljóst að maður einhvern veginn svo góðu vanur, það alltaf frábært að sjá Mane koma í þennan gír sem hann var frábær í leiknum. Þetta hjálpaði hann svolítið að þessi markmaður náttúrulega gaf hann fyrsta markið algjörlega en hann var frábær. En Robertson var geggjaður. Ég held að það verði mjög erfitt fyrir Moreno að komast í liðið aftur og minna þessi strákur að því að menn vissu ekki alveg hvað var að hafa og var eitthvað pressa farin að tala um það var eitthvað mistök að kaupa hann alls og leiðis en optionin að hafa þennan strák algjörlega þindarlausan út allan leikinn og hann líka, þú veist, það sem að sé líka það, mér finnst hann flottar staðsetningar varnarlega, þannig að mér fannst hann, ég segi eins og Steini, alveg sammála Steini að Van Dijk virkaði rosalega, ég var mjög glaður að sjá hann í tvisvar í leiknum og þá hljóp hann og nefaði í Karius, annars getið eftir að hann hafi varið í rangstöðumarkið þá gerði sér færa kíla á hann þar og þarna þegar hann fór út í teginn og kýldi hann út og þá þegar menn voru búin að hleypa burt og þá gaf hann fæfa það, hann og Löfren voru greinilega mikið að tala saman og voru að byggja upp sitt samband, þannig að ég held að Van Dijk verði næsti fyrirliði Liverpool, hvernig sem það verður, en Robertson bara frábær kostur, alveg frábær, minna, hann þarf ennþá að vera betri sendingamaður, því hann kemst svo oft í svo frábæra möguleika að senda boltan fyrir, en hann svona átti til að vera þá að overhitta hann alveg á fjær eða jafnvel bara aftur fyrir markið, en það hlýtur að vera hrikalega erfitt að vera með að spila á móti Liverpool með Sadio Mane og Andy Robertson í þessum gír upp. Erum við ekki líka þar svolítið óþolinmóður eins og sérstaklega með horfa til sjónvarpi, ég pirra mig oft á sendingum hjá Robertson og hann átti náttúrulega nokkar í þessum leik en hann búinn að vera í liðin einhverja 2-3 mánuði núna og það búið að rótera töluvert, það ekkert óeðlilegt að þeir eftir bara læra á hvort annan og kynnast. Nei, ég sammála breytingar bara á varnarlínunni hafa ekki verið litlar, sko. Það sem ég alveg sammála því, sko, guðmigóður og það, þú veist, Andy Robertson keyptur í haust frá Hull City og hann búinn að vera, hann alveg upp á Queen's Park og spila með Dundee United með virðingu fyrir skosku fótbolta, hann tekinn hann í 2-3 mánuði svona hann byggður upp sem Liverpool-leikmaður í haust af Klopp og ekki hleypt almennilega inn í þetta fyrir í nóvember í rauninni meiðslum og Moreno og hann að grípa sensin sín alveg rosalega vel. Það var þessi í sjónvarpinu þá maður sér aldrei, þú veist, almennilega sömu yfirferðin og maður sér hann þegar Liverpool var búið að glata boltanum, hann var komin aftur í línum leið, þegar leið og vorum búin að vinna boltan, þá var hann farin alveg leið, hann var alltaf option, þú veist, þegar Sana Mane var að keyra inn á miðjunni, þá var hann alltaf fyrir utan, ég veit ekki hvað sem verið það sást í sjónvarpinu, hann var alltaf kominn, það var, þú veist, á 90. mínútu fekk við boltan út til hægri, mann ekki hvort það var Ings eða Mane sem var þar, og þú veist, og þá sáðu hann, bara, þú veist, 90 komið upp út á tíma, og bara swing upp vinstri vænginn og bakurinn farinn, þú veist, skora hann eitt markið, og þannig að mér fannst hann geggjaður en auðvitað stötta sóknartríó, við verðum að tala um það, því þú veist, það náttúrulega bara hlægilegt að horfa upp á það og það var náttúrulega bara bannað börnum hvernig Slim Salah skoraði þetta marksett nr. 2, það var náttúrulega bara ekki að leyfa þetta, sko. Hérna Steini, aðeins að hann tökur sóknartríóið, ég verði að gefa sjátt líka á Milner, þetta var held ég einn besti leikur sem ég sé frá honum bara í Liverpool-búningi.
Já, það er búið að afskrifa nokkuð oft strák núna sérstaklega í vetur en alltaf virðist hann svona delivera, honum hent þangað, honum hent hingað, það bara gerði þetta. Það er alltaf misjæft hvað hann leikir henton, þetta leik kannski hentaði líka ágætlega sko. Hentaði, en hann skýlar alltaf sína, það er alltaf vinsla í honum, það er alltaf, hann leggur sig alltaf fram. Mér finnst alltaf nummer 1, 2 og 3 ef þú ert settur inn á völlinn, þú ert með slatt af gæðum og sumir með minna af gæðum heldur en aðrir en allavega ef þú reynir þitt allra best þú ert á fullu allan leikir og það verður aldrei tekið af Miller, hann er alltaf á fullu, þetta er elsti maðurinn í liðinu held ég held að hann hljóta að vera elstur og hann er á fullu allan tíman. Hann er ekki orðið stóðsendinga hæstur í meistaraldeildinni. Jú. Það er eitthvað svoleiðis. Þannig að hann var algjörlega geggjað, bara verulega gaman að sjá í rauninni miðjuna sem maður hefur haft svona mestar áhyggjur af í vetur. Hún er búin að vera svona sá hluti sem að náttúrulega vörnin búin að vera að fá á sig en að hluta til út af svona slakri miðju tilbaka. En hún hefur fengið svo mikla gagnrýni á sig núna, sérstaklega núna undanfarið og hún var alveg trufluð í þessu leik. Allir. Maggi, sóknarlínan núna, sko, hún stefnir að verða betri heldur en 13-14, ég held að það sé alveg að verða, það er náttúrulega fleiri leikir, en ég sá til dæmis að byrjum bara á Firmino, það var einhver sem setti á Twitter að besta lýsingin á hann, Bobby Firmino is Liverpool system, ég meina eins og Steinur að segja, þetta er bara rétt, hann bara holdgerfingur, allt sem Klopp stendur fyrir rauninni. Algjörlega, og hann þú veist, ég segi, því að hann svolítið verið að dröll yfir Aldridge minni hvernig hann vildi tala með traditional 9, sko, ég held alveg að við getum séð bara fyrir mín og fara á miðjun og leikum með traditional 9 á móti einhverju leikjum, því hann er náttúrulega bara svo góður í fótbolta, hann er frábær senter, hann er frábær út á væng, hann er að skila sér tilbaka til þess að vinna boltan, hann er bara fótboltamaður sem að bara hættu líka hraða í kringum svona gæja. Nákvæmlega, ég bara, ég myndi alveg vilja sjá hann bara, við verðum að spila bara með 2 miðmenn fyrir aftan hann og bara snar geggjaða 9 upp á topp og láta hann splundur öll í kring, hann er einhvern veginn, hann er í kringum allt sem við gerum og það aftur, sjá það live, hann var komin núna í teig að sækja boltan eða var í vandræðum og yfirferðina á honum og þeir maður alltaf sérstaklega eiga það hann og Sala, þeir manni kannski ekki alveg eins mikið yfirferð á honum en yfirferðin á þeim tveim er náttúrulega algjörlega, hún er bara sjúk sko, einhver sagði að það var svona heatmap af Firmino og hann var rautt allstar nefnir í marktegni hjá okkar eigin markmanni sko, hann er bara út allan völl. Það er líka talað traditional 9 ekki, það var nú fyndið þessi heatmappi sem við sáum svo Daniel Sturridge. Það var mjög flott heatmap, en þú veist, hann er náttúrulega bara eins og sé, þú veist, það er alveg, maður alveg deilum það hvort hann er traditional sóknarmaður eða center eða striker en sko, sem bara taktu allar leikstöður út og bara, finndu bara liggu við að maður segir bara, geti fara að segja complete footballer út með hann getur allt, hægri vinstri ég er ekkert til hjá Klopp. Nei, nákvæmlega í sammála því, en þú veist, hættum að velta okkur upp einhverju svoleiðis, þetta er bara, ég held hann geti tekið hafsend og gert það vel, skilur, hann er bara það góður í fótbolta. Steini, við sáum samt í þessum leik líka bæði mörkin og bara framistöðun að og náttúrulega fyrra þegar hann er onnit, þá er Mane, ég myndi segja að sé bara í sama klassa á þeir, við höfum talað Fab 4 og núna Fab 3 og minna hann setur þrenni þessum leik og var allt í öllu og var vonandi að fá hann aftur í gang. Ég er ég er ósammála Magga, mér finnst yfirferðin á Mane hefur verið til stað, mér finnst hann finnst þú samanburðið við þá tvo? Ekkert síðri yfirferð hjá Mane heldur en Sala, svona finnst mér heilt yfir, en það hefur bara, hlutirnir hafa ekki verið að ganga upp hjá ekki eins og voru að gera í fyrra, en það er effortana og hann er að reyna og það hefur bara hlutirnir hafa illa verið að ganga upp. Ég líka held að sko þetta er alltaf spurning með traditional 9 þannig fyrir ofan. Ef þú væri með öðruvísi, og við höfum nú talað þetta á hann, öðruvísi framherja, eitthvað upp á topp, erum við þá ekki, byggist ekki kerfið svolítið mikið á einmitt því að Firmino er þarna uppi, dregur sér tilbaka og skapar þetta pláss á bakvið sér fyrir hina 2 til að hlaupa inn í. Ef þú væri með
9 þar fyrir ofan, en það var náttúrulega voru erfitt að spá fyrir þetta. Ég held samt að kerfið sé svolítið mikið byggt upp á því að einmitt út af því hvernig Firmino að þá hann að búa til svo mikið pláss á bakvið sig fyrir hinna til hlaupin. En Mane, það var gríðarlega gaman að sjá að hann skildi ná þessari þrennu sinna, því að maður hefur haft það á tilfinningunni að það sé bara hlutirnir eru bara ekki að ganga upp fyrir hann. Hann að reyna, hann er með flotta yfirferð finnst mér, en hlutirnir bara ekki gengið almennilega upp. Maggi, Skye þeir hendi í gær upp einhverja mynd þar sem að sýndu að þetta sóknar tríó hjá Liverpool, það sem búið að skora mest núna í öllum keppnum í Evrópu, 63 mörk. Það yfir City og Barcelona, það taka sem sagt handvelja þá 3 leikmenn, líklega markastu leikmenn í þessum liðum, en ég meina þetta engar kannski auðvelt að segja núna, það ekkert margar sóknarlínur eða einhver í boltanum þetta sem myndu skipta á þessari, sérstaklega með aldurinn á þessum leikmennum okkar. Bara alls ekki, það bara alveg klart mála eins og séð, þú veist, og það bara, og ég sá líka í ykkur tölfræðir með stóðsendingu, það konur heldur upp í 83-84 mörk í vetur sem þetta bara galin tölfræði, sko. Og þú veist, það bara alveg pottjasteina með þessi hlaup í kringum og maður geti stungið svo inn á bakvið og allt það, sko. Þetta alltaf bara, þú veist, í dag myndum maður ekkert skipta við neitt, það alltaf hræðslan það að einn meiðist, hvað myndi gerast á, en þessi 3 eru bara, þetta bara svindlkallar, það bara þannig, og meina Sala náttúrulega, þú veist, hann er náttúrulega með svo hryllilegt sjálfstraust, sko, þú veist, þetta markast númer 2 náttúrulega bara, þú veist, í alvöru tala, það bara banna börnum að gera svona í markið mótherja í meistaradeild, sko, taka hann á hnéð og lyfta hann upp á skallan og líta svo upp og leggja hann í fjær, sko. Ég trúði þess ekki að þetta hefði gerst. Það var ekki fyrir en ég sá þetta í löngu eftir leik inn á Írskabarnum. Sama hér, sko, ég var ekki átt að þetta hafi bara virkilega verið. Ég bara hélt, herðu, nei Steini, nú þú komið rugluna, þetta var ekki svona. Það virtist líka verið óra tíma að þessu, hann var alveg bara tund þessi vita virtist vera, sko. Alveg söðslagur. Magnað, finnst þú sagt. Herðu, höldum áfram, strákar, erum við ekki búin að skilja ágætlega við þessa Porto upplifun, það ekki hægt að lýsa þessu neitt sérstaklega vel, sko, hversu gaman þetta var, þó þau segju það þarf að upplifa þetta til að skilja það. Hatt og bíður, þetta er svoleiðis brandari. En ef við höldum áfram ekki í skemmtilegheitunum og færum okkur yfir á sunnudaginn. Þar voru 2 leikir á Super sunnudegi og ég held við byrjum á þeim sem að ég gladdi bara svona næstu jafn mikið og seinnileikurinn. Okkar maður, hann opnar aftur leiðin inn í topparna, Newcastle vinnur United, ég meina þetta eru risa úrslit í þessari baráttusförum komnir og sérstaklega Já, algjörlega, ekki spurning. Liverpool á þannig formi núna virðist vera, orkan fín í leikjunum og svoleiðis, þannig að við eigum alveg jafn mikið að horfa upp eins og á þessi 2 stig sem eru þá í sætið fyrir neðan okkur, sko. Alveg sammála því og bara að því maður ég er náttúrulega alveg með hrikalegt soft spot fyrir Rafa, þetta er náttúrulega hann er með svo lélegt Newcastle, þetta er svo lélegt lið í fótbolta, það er alveg magnað, sko. Það er varla leikmaður þarna sem er spennandi í rauninni á nokkurn hátt, finnst mér, sko. En þú veist, þeir voru svo, uppleggið var svo í rauninni að stíla inn á veikleikana United, auðvitað svo sem nýtti United ekki döðafæri sem við fengu, en ég horfði á drjúgan part af þessum leik og þetta var bara enn eitt taktískt masterstrók hjá kallinum, hann kann það heldur betur ennþá og yfirvegaður og rólegur og bara tók múrinni og bara svolítið eigin bragði. Það var bara gríðarlega jákvætt og flott og ég vona náttúrulega bara hans vegna að hann sé, sko, maðurinn sem sko fær að vera áfram í þessari deild og vera áfram í þessu Newcastle og vonandi fara nýja eigendur og geti búið eitthvað mikið til, sko. Þannig að það var alveg svo að segja, ég var alveg, þú veist, ég fagnaði, ég alveg í alvörinu bara fagnaði þegar leikurinn var flautar af í Newcastle, sko, það var bara þannig, en auðvitað náttúrulega, kannski... Við fögnuðum líka þess á þriðjudeginum að ég maður rétt. Já, við sungum eitthvað, Rafa fekk lögin sína sjálf, það var bara, þú veist, þess að segja, það var Lucas Leiva, Rafa, Luis Garcia, Suárez, bara nefnuð, og Torres, já, það var þetta... Biskan, já. Það kemur við ekki dóvar, þannig, það kom mér enda svolítið óvart, hvað Torres fekk mikið af lögum, sko, hann fekk alveg hérna nokkur uppklöpp. En það var alveg frábært að Rafa gera þetta, en svo náttúrulega líka bara kannski stuttumáli, kannski minnst ekki ástæðlega eða löngum tíma frá allan ég innan Southampton-leiknum að bara loksins vorum við með professional approach að leikin. Við stýrðum þessum Southampton-leik rauninni frá því við skorum fyrra markið, þá bara stýrum við leiknum alfarið, bara
og bara kláruðum bara leikinn eins og ætlum að gera, heldum hreinu rock solid tilbaka og gáðum Southampton einhvern veginn aldrei breyk sem að við höfum verið að leipa alls konar liðum inn í gegnum veturinn, þannig að bara mjög ánægileg frammistaða á Suðurströndinni. Eitt Steini úr United-leiknum, ég veit ekki hvort þið hafið séð hann, en ég held að þessi annað þriðja skipti núna í vetur þar sem að það sparkað bara upp í andlitið á mótherja, Valencia sparkar í einhvern leikmann Newcastle og það ég held hann að sloppið við spjald með þessi, sko. Sástu þetta og einhver munur á þessu og bara mannættukinu sem við sáum fyrir vetur? Þriggja bannir sem segja. Nei, í raun ekki. Það er eiginlega engin munur, sko. Það er sama gáleysi sem er í gangi. Ég sjálfur sér var ekkert að mótmæla þessu rauða spjaldi hjá Mane mikið, sko. Hann hefur enga stjórn á atburðarásinni þegar hann fer. Ekkert svona atviks eftir hefur fengið meira gult. Nei, það er vondamálið í þessu. Það er í rauninni bara búið að refsa einu sinni fyrir þetta og ég held að þetta hljóti að þurfa svona aðeins að yfirfarast hjá dómarasamfélaginu núna eftir þetta tímabila því að sko það gengur ekki að þetta sé stundur refsa svona fyrir þetta stundum ekki að því að sko svona atvik rúmlega breyta leikjum. Það er bara rautt kort eða ekki rautt kort. Þetta gjörbreytir leikjum og hvor leiðin sem verður farin, ég meina. Hvað áhrif hefur líka þriggja leikja bann á Mane, skilur það? Já, ég meina þess þá heldur sko. Það er bara ekki nógu gott að þetta sé svona random hvaða ákvörðun er tekin í þessu sambandi. Herra, höldum áfram Steini, sem ekki segir, þetta var nú hugurinn hjá okkur var nú svo ótrúlega mikið við Porto og maður var allar nefndi þessum Southampton-leik en þetta var líka svo ofsalega mikið skildur sigur sérstaklega eftir Manchester úrslitin. Ég meina, þetta ekki samt, sýnir þetta ekki aðeins staðinn sem að liðin komið á sérstaklega með þessa framlínuna? Þú veist, við erum ansi oft erum of oft að gera þessu tímabil líka en þetta eru sigrarnir sem að svona skila okkur allavega meistaradeildarsæti. Jú, og þetta eru bara, ég setti hann inn stuttan opinn þráð á Kopcast núna daginn og kom inn á þetta í næstu umferð eru til dæmis Chelsea og Manchester United að fara að spila innbyrðis og það kemur annar svona leikur í kjölfarið, það er annar rauninni Southampton leikur hjá okkur bara á heimavelli núna, þannig að það núna skiptir bara öllu máli fram á vorið að klára þessa leiki sem við eigum að klára og ég bara vona svo heitt og innilega að Klopp og hans menn séu búnir að svona, það var allt annað approach núna heldur við vorum bara að sjá til dæmis í leikjunum bæði á móti Swansea og West Brom sem að við vorum mjög fúlir með ekkert löngu áður. Þannig að vonandi þeir búin að finna eitthvað svona smá meiri neista þarna og menn séu bara komnir yfir þetta því að ég hafði á tilfinningunum þar að menn væri svona smá kokki og ég sagði í podcastið að ég vonaði að þetta væri bara slap in the face sem við fengum hana og bara vonandi heldur það áfram að því að menn eru búin að fá aldeilis að finna fyrir því að það þýðir ekkert slaka. Nákvæmlega. Maggi, við líka horfði þetta Southampton-liðið var ekki búið að tapa 6 leikjum hérna undan og var í ágætis málum og þetta völlur sem við höfum ekkert verið að gera á undanfarin ár. Já, ég har rétt. En eins og segjum, ég ást þetta bara einmitt, það var ekkert bara við sem vorum að bíða spenntir eftir meistaradeildinni, það er bótt þetta þeir voru að gera það líka, þessir ágætu leikmenn, það er bara þannig, með allir virðingu, að þeir hafa alveg verið í hótelinu daginn fyrir leikstrákar, þeir hafa verið að tala um það að beppa sig fyrir þennan leik og geima Porto-leikinn þangað til að því væri komið að klára þennan Southampton slag einhvern veginn, að þá var það náttúrulega bara frábært að sjá það að gera það og mér varst, þetta var bara svona sólid frammistaða, mennum voru bara markið náttúrulega fyrir mínu náttúrulega geggjað fannst mér og bara en einu sinni einhvern veginn gera hluti sem ekkert margir geta gert og bara varnarlega voru þeir góðir. Talandi það Maggi, varnarlega, bara vörnina heilt yfir þessu tímabili, þetta er ekki bara Van Dijk, hún hefur verið að batna, all tölfræði bara að segja það, við erum á ansi svona góður í leið með að við sérstaklega byrjunin hafa Klopp undanfarið, þetta tekið einhvern 38 leikja dæmi, það er alltaf verið svona running 38 leikja sko, sem er náttúrulega heilt tímabil, ég meina við erum að nálgast að vera núna cirka mark á okkur í leik, þetta er búið að vera 1,2, 1,3 jafnvel
fyrst í byrjun hjá Klopp, sko. Já, alveg saman já, það bara þannig og ég meina að því að ég alltaf markmaður og bara var að tala minnulega sín tíma þá alltaf fyrir mér sérstaklega ánægilegt að sjá markmann núna búin að halda hrjó og bara svona smátt og smátt einhvern veginn að byggja upp sjálfstraust og þó svo sem sögurnar séu sterkar á það að Liverpool sé að leita að vera markmann í sumar þá það náttúrulega líka sérlega ánægilegt að skipti mjög miklu máli og ég held að það sé alveg klárlega svona eitt af þessu jákvæða sem við séð í þessum síðustu tveimur leikjum og þó Matip hafði kannski verið svona pínuseki í Southampton-leiknum fannst mér en samt bara alls ekki eitthvað stress og svo náttúrulega Lovren og þeir í Porto á flottum stað þeir gera alveg mistök sko Van Dijk slapp til dæmis í svona Porto líka á réttum tíma ég sammála því þannig að það auðvitað skiptir bara heilmiklu máli og því Steini talar mér að kokkiness kemur af því þegar þú ert einmitt að, eins og núna, þú ert búin að fara til Southampton og Porto og þú ert komin í 2-0 og 5-0 og öll góð lið þurfa að vera kokki. Hvað er það gagnrýni að vera kokki? Fyrir mínu er ekki búin að skora marka sem hann horfði á bolta að fara í netið, sko. Já, ég veit það. Ég er að segja, það að vera kokki er bara, hvað að segja, bara til marsum sterkt lið, sko. Ég var heldur góðu punktur með þetta Twitter einhvern tímann í vikunni að fyrir mínu, hann horfið pottið ekki þennan að pissa, sko. Nei. Ég var að meina að það var bara sloppið, þeir bara heldur að það væri komið. Það er alveg rétt. Sem þetta enginn af þessu liðir undir oft, þeir eru ansi oft múin að tapa niður svona, baráttu, en ég held það eins og ég segi, þetta ekkert mjög margt úr þessum Southampton-leik sem við þurfum að staldra við, en Maggi, við erum að sjá núna, Steini, við erum að sjá núna menn koma aðeins tilbaka úr meiðslu. Klein er að byrja var hann ekki að byrja Melwood í dag? Það var einhver æfingarleikur eitthvað svoleiðis og svo náttúrulega tökum við kannski að byrjum bara Klein. Heldur hann eigi eitthvað leið inn í hópinn núna? Heldur að fari þá, það er að koma mars, heldur að sé ekki alveg það mánuður allavega í hann fari leik og heldur að fái sensinn. Það er orðið ekkert létt að slá það út, pjekkanar. Nei, já og nei, ég meina það er ekkert langt síðan við vorum ekkert rosalega ánægðir með Gómez, hvernig hann var að... Nei, við erum alltaf kannski ágjörða forminu minna, sko. Já, ég meina sko, ef að Klein nær að koma sér í standunum, nú veit maður ekkert hvað hann er búin að vera að æfa fyrir utan Melwood. Eða hvað var aðan með úr höfuð? Það er ennþá talað að það hafi verið brákaðar hryggjarliður í honum, sko. Það hafi verið að halda honum svona lengi frá, og ég ætla bara að trúa því áfram. Það var eftir nokkuð ábyggilegum heimildum hann í byrjun, en ef hann er í góðu líkamlegu formi eftir þetta og hann er búinn að vera að æfa stíft og hann sé ekki búinn að vera á Melwood, þá er Klein, ef hann færi nokkra leiki með U23, þá er hann alltaf að fara inn í það lið. Hann er náttúrulega líka að targeta HM í sumar. Hann vill komast inn á völlin sem fyrst. Hann er náttúrulega með reynslu og hann er með fullt af gæðum og varnarlega er hann að fara að styrkja þetta lið alveg helling og það er náttúrulega þar sem við höfum verið mest svona í vandræðum. Þannig að já, hann klárlega. Hvar er Trippier? Hvers lenskur er hann aftur? Hann er enskur. Var hann ekki orðin? Hver er Walker nummer 1 hjá með? Walker og Klein hafa verið að skipta þessu á milli sín. Á EM skiptur þessu á milli sín og þeir hafa verið svona sitt og hvað. Þannig að auðvitað stendur Walker betra vígi núna. Ég með Trippier líka, sko. Hann er búinn að vera alltaf mjög öflugur, sko. Já. En allavega þá er þarna fullt af challenge fyrir hann til að ná sætinu sínu í þessum HM-hóp. Hann er náttúrulega klárlega einn af bestu hægri bakgrunum deildarinnar þegar hann er í lagi. Þannig að þetta er náttúrulega styrkir, ef fáum hann heilan inn þá stekkar það hópinn. Algjörlega, sko. Það er bara ekki nokkur einasta spurning. Maggi, önnur pæling og talandum traditional nýjur, ég veit ekki hvort við ættum að flokka til dæmis Danny Ings þar, ég meina við höfum ekki fengið að sjá það neitt mikið, hann kemur inn á þessum leiki Porto og Klopp, hvað segir maður, trúum maður því sem hann er að segja þetta, þegar Danny Ings talar um það líka, hans er komin í toppform og svoleiðis, að það er helviti spennandi allavega, hvernig þeir tala um hann, þú veist, hans framtíð virðist vera alveg klárlega hjá Liverpool undir stjórn Klopp. Alveg klámlega, bara spennandi ummæli Ings eftir Champions League leikinn. Það er alveg augljóst mál, jafn mikið og við erum að horfa á
þessa 3 geggjuðu leikmenn þá verðum við að reikna með því að þeir verði eitthvað hvíldir. Það eitt sem kannski tölum ekki mána, það frábært að eiga seinni 90 mínúturnar á Anfield kannski akkúrat til þess að færa aðeins til og gefa öðrum mönnum séns. Ég meina, alltaf búið að fækka svolítið í leikmannahópnum, við erum búin að láta fara þarna unga stráka út á lán sem að kannski voru að banka svona einhvern veginn að einhverja möguleika að spila þennan leik núna á móti Porto, þannig að við erum ekkert að sjá einhvern varalið spila þar, en það allir slítur Danny Ings loksins að fá að byrja leik, ég hef fulla trú á því og Klopp náttúrulega þarf að geta leyst þessa 3 einhvern veginn af hendi. Ég meina, við tölum Kleinvin Lallana var að æfa að mér skilst nokkuð bara full út Marbella, þannig að hann virðist vera komin í þannig sénsinn að geta verið allavega í hópið að spila duglega á móti West Ham. Þannig að Lallana og Ings hef ég trú á að komið aðeins inn í þessa jöfnu fram á voru og fái þá svolítið tíma til að sanna sig, og einhvern var að tala það að Ings væri búin að vera að vinna rosalega mikið með Firmino og fara í gegnum það hvernig hann væri að hreyfa sig og að gera, og það þetta bara alveg, mér finnst það langt líklegast að það verði þannig að Ings verði settur upp á toppinn frekar en út af kantan til þess að prófa það, og það væri alltaf bara geggjað að fá Danny Ings í einhvern gír. Hann var spennandi leikmaður, það var alltaf slítur og allt í fyrsta skipti, þá var hann einn af fáu leikmönnum sem var búin að sýna eitthvað lit þarna á þessum ömurlegu loka vikum Rodgers og var búin að skora eitthvað 20 mörkum lélegu liði í ensku deildinni þar á undan, þannig að hann hefur margt brunns að bera ef hann ná sér eftir meiðslin, þá hann aftur, eins og Steini var að tala Klein á hann, og þá alltaf fram á vor klárlega frábært að Ings komin á einhvern þann stað en að geta farið að kontributa inn í þetta lið, það væri frábært. Sérðu það fyrir Steini að sammála Magga með Ings og Lallana hlýtur að koma sterklega til greina í þessum Porto-leik, eitthvað fleiri sem sér fyrir þér breytingar? Bara bæta við varðandi Ings, ég meina Klopp lætur Sturridge fara á láni og heldur Ings, hann ætlar bara að hafa Ings sem straight swap fyrir mínu, bara til að geta látið hann pústa, það bara deginum ljósara, þannig verður þetta út tímabilið og greinir þetta traust á hann, en ég náttúrulega býða og vonast eftir að Lallana fara að ná sér alveg fullkomlega heilum að því að Er ekki rétt að hann kom sterkur inn í innan Southampton-leik? Jú, og hann hefur verið að koma sterkur inn þegar hann hefur komið, kannski aðeins ofsterkur inn í 23 ára leik, þetta var svona svolítið Það þarf að herða þess að stráka hann af tóttinam. Já, aðeins over the top, en hann að koma sterkur inn og við vitum alveg hvað Adam Lallana getur gert og í rauninni núna þegar við erum að horfa á þessa leiki núna, það er bara ég held að sé svona best hægt að lýsa þessu þannig að sko, það enginn að tala Coutinho núna. Ég minna, þessi sóknarlína okkar alveg jafn geðveik. Einar Örn var reynda að tala Coutinho á Twitter hann var konum til að ég man ekki velgenglis í kvöld. Já, þeir eru beinu persónulegu kontakt, sko, þeir tveir. En bara að fá þessa strákainn, að fá Lallana almennilega inn, ef við fáum Kleinin, við erum konum með Virgil van Dijk hann í vörnina, það alveg ágætisbreidd. Klopp var að tala það í vikunni, hann hafði aldrei haft lið sem var með svona mikla breidd. Ég er kannski ekki alveg 100% sammála því. Helviti var það veikur, hópurinn að Dortmund hugsaði nú. Já, en ég hef fulla trú, við erum bara með gæði í þessum hóp, við getum verið að rótira þessum mönnum inn á miðjunni, við getum verið að rótira í vörninni. Við viljum helst ekki fara inn í neitt leik án eins af þessum fremstu þremur, en samt kannski Porto heimaleikur 5-0 yfir. Porto heimaleikur seinni leikur, ég var alveg til að leyfa Benna litla að taka smá rönnátar. Ákala, hendur nú á miðjuna, komið tíma á það. Talandi það, Maggi, við sendum nú góðan leikmönnum á lánu og við sendum þig Evrópu í síðustu viku til að fylgjast með þeim. Hefur eitthvað skátað aðeins? Ég er náttúrulega klikkaði maður. Ég satt og horfði á sunnudaginn á Ryan Kent eða vondan leik fyrir Bristol City á móti Leeds og svo ég er alltaf náður mér einhvern skybox helviti gott sem maður er að horfa á þessar championship deild og þetta dót allt sko. Þú hefur náttúrulega ekkert nema tíma.
ekkert nema tíma, sko. Þannig að, já, þetta bara... Við erum búin að sjá að svona ummæli og svona Grújic fyrir allavega að fer hann spila til dæmis Alveg klart, ég held að Grújic þetta verið frábær ákvörðun Marko Grújic, hann er náttúrulega strax orðinn bara darling of the fans í Cardiff og bara spilar alla myndir, kemur svolítið óvart að hann er látið sitja fyrir framan hafsendana, hann er svolítið djúpur, hann hvort að það hefur verið eitthvað sem voru nokk fattað upp hvort að Klopp horfa til þess að kann er náttúrulega nokkuð örugglega farinn. Ekki kaptinn af því North líka bara í meiðslum? Jú, hann er bara í meiðslum, það er bara þannig. En saman má segja runni að það var gott í honum, en að Kent er náttúrulega að spila allir leiki hjá Bristol City og átti þarna dabran leika móti Leeds. Harry Wilson náttúrulega hefur komið inn og alveg tekið höl með tromp í runni, búin að skora leiki upp og fiskaði svo víti sem var á Chelsea sem ekki var græjað. Og þá kannski sagði eitthvað að þeir voru ekki tilbúin að hleypa á lán fyrir að hafa búin að skrifa undir 3 ára samning, þannig að þeir eru ekstra að búast til því og svo er svona laumunafn sem að verður alltaf gaman að sjá sem að kannski geti verið að spila móti okkur Íslandingum á HM í sumar sem að heitir Taivo Avoni, ég voru ekki að segja þetta rétt, nýgerískur strákur sem er að spila í Belgíu. Er það ekki risastór? Jú, þetta er svona, strákur sem er að spila 9 og 10 og er bara reyndar svo sem ég ekkert rosalega sterkri deild í Belgíu með liði sem heitir Muskrón. Það er búin að skora ykkur 7 mörk og leggja upp önnur 7 og virðist vera bara mjög sprækur og ferskur, þannig að það verður líka útálítið gaman að sjá hvað hann gerir. Á móti getum við verið að svekkja okkur á Shea Ojo sem er dottinn út í liðinu hjá Fulham og það verður ekki auðvelt að ætla að kaupa að selja Origi á einhvern pening, hann er ekki að snúa einum höfðum hjá Wolfsburg. Var hann ekki á 3. stjóra sinna á tímabilinu? Jó, reyndar, en hann er ekki búin að skora ykkur 5 mörk og verður tekin út af flestu leiki sem hann er ekki að koma inn á sig varamaður. Þannig að hann er búin að eiga erfitt. En það verður mjög gaman og ég bara er alveg gaman að horfa á Cardiff City með Marko Grújic, ég er búin að taka einn heilan leik með þeim og eins ef að menn hafa ekkert ekki annað að gera eins og ég en horfa á þetta þá líka er Harry Wilson náttúrulega að spila, það er bara með virðingu fyrir 23 ára liðin sem náttúrulega er enn eitt árið verður slátraður, það er gaman að vera stjórið þess að 23 ára lið sem vinnur alltaf alla leikið fram í janúar og svo bara allt liðið sendt í burtu. Ég meina Corey Whelan fyrir liðin var settur til Jóvil og hann er að spila þar. Þannig núna eru bara 18-19 ára strákar að spila þess að 23 ára leiki og byrjaði á að tapa fyrir liðið sem unnu 7-0 nýlega. Þannig að það þýðir til kannski svolítið erfitt. En þú veist, bara gaman að horfa á Grújic, hann er grjótharður og er bara, hann hefur alveg tendens til þess að geta orðið, held ég, mjög góður leikmaður. Þetta er strákur sem er taka 60 metra sendingu, pinpoint einhvern kantmann sem er á fullri ferð upp vanginn og Wilson er alveg jafn mikið í Championship-deildinni eins og 23 ára liðunum að fara á menn og búa til færi og skora mörk, sko. Þannig að það er bara búið gaman að fylgjast með þeim hérna núna frá því að þeim var hent á lán, sko. Nákvæmlega, Steini, þú verður að skutlast upp í Breiðholt á morgun og finna dagbókarni á Maggátu því að hann er með fleiri klukkutíma við sólarhringnum, það held þessi bara ljós. Ég veit enga sem Ég er með fílófax, ekki með helviti dagbók. Ég veit að þú ert með fílófax, það kemur engum ávart, en þú ert, held ég það sé ekki, sko, varst ekki að taka við í knattspyrnufélagi en daginn eða eitthvað, íþróttafélagi? Hann er alveg formaður IR, hann er formaður IR, skólastjóri, hann er í Kopcast, hann er dómari, en að því að hann hætti í stjórnmálum og þá varð hann að taka eitthvað nýtt að sig. En drepur tíman með því að horfa á Cardiff. Minni ykkur að þið sunguð ekki með mér þarna, þannig að mjög einhverju nýfið það. Ég notaði ekki á F-orðið, sko. Ég var með hjálp í viðlögum, við skulum alveg halda þetta Þú mátt eiga það. Þú varst með hjálp í viðlögum. Það er öll betri innrættur heldur en Sigursteinn, það verður bara að segja eins og Það er loksins, þetta er alltaf löng pása án fótbolta, en það er fótboltið næstu helgi. West Ham og ég meina, ef þú horfum bara þess á þessa topp 4 baráttu, þetta er náttúrulega, þetta styttist alltaf og eins og þau voru að tala áðan að þetta er náttúrulega leikur sem að kemur í kjölfarið á innbyrðisverðum stórlögunum, ég meina, er þetta ekki bara eitthvað, þetta er allt möstvinleikir og allt stórleikir, en þessi nú með þeim stærri svona miðað við aðstæður. Já, ég meina það er bara þannig. Það er Chelsea á Manchester-liðinu í næstu 2 leikjum og Chelsea eru náttúrulega í bullandi baráttu. Ef við bara horfum á hlutina bara straight, þá er mjög ólíklegt að Arsenal sé að fara að blanda sig í þessa baráttu efstu 4 sætin. Það eru bara of mörg lið. Ef þetta væri bara eitt lið sem að þeir væri með þennan stigafjöld í, þá væri það alveg möguleiki að eitt lið myndi hrasa það mikið og þeir myndi stíga það upp. En þegar þetta eru svona mörg lið sem þeir þurfa að
yfirvinna þá eru líkurnar nánast engar, þannig að við getum nánast afskrifað Arsenal. Við erum að tala þarna Manchester United, Spurs, Chelsea. Chelsea að fara í 2 mjög erfiða mannsleiki á næstunni. Þannig að Eru þeir í byggarnir líka? Þeir eru í byggarnir mjög ennþá. Þannig að bara það að segjum bara að það skiptir eiginlega bara engu máli hvernig þessi leikur hjá Manchester United og Chelsea fer næstu helgi. Ef að Liverpool klára vestan þá þeir komnir í bara bloody brilliant mál. Það bara þannig. Það bara Chelsea tap, þá þeir að detta hellast úr lestinni og United tap, þá þeir þá annarsætið orðið okkar, þannig að þetta bara risa helgi. Nákvæmlega. Við getum líka hortið að Maggi að Tottenham þeir að annarskiptið á þessu tímabili þurfa þeir að fara í aukaleiki í byggar, núna móti Rockdale, þeir alveg nota sitt lið í þessa leik, Kane og þeir alveg að spila í þessum leikjum, þeir alls ekkert búnir á móti Juventus, það verður leikur sem og ég býst við að þeir fara áfram með það nóg að gera hjá Tottenham og þeir eiga reyndar eins og við bara 2 svona af top 6 leikjunum eftir, en við eins og staðan Liverpool, við gerum okkur vonum að loksins ná að vera fyrir ofan þá, eða ekki? Algjörlega, ég meina, Steini sagði það náttúrulega plúsin að eiga ekki marga þess eftir, auðvitað náttúrulega eftir að fara til Manchester og Chelsea, það alveg drullu erfiði leikir, þannig að Chelsea á það og þeir að það sem báði inni á okkur báðum að hafa það svona á hvað að segja, á svona dagskránni að fara þangað, en alveg klárt mál og hreint að það verður algjör lykilatriði þessar næstu 2-3 vikur eins og Steini lýsti í pislinu sínum og þess að frábært í því ljósi að geta bara andað pínlítið í þessum Porto-leik og það alveg líka pinpoint hreint og klárt að það mun alveg veðrast upp þessi lið sem við erum með í kringum okkur með þeir öllum þessum keppnum, þannig að við eigum bara að vera hundbjartsýnir, það bara þannig, við erum alveg í boss-sæti, það er við sem erum informliðið fyrir utan þetta blip sem var á móti Swansea sem ég ætla að vera sammála honum Steina í, hafi kannski bara verið gott slapp in the face á þessa leikmenn. Það er stundum bara gott að tapa leikjum, að sérstaklega maður spilar illa að fá ekkert út úr þeim, og þá getur það alveg ítt við þér og menn geta nýtt það í næstu momentum þar á eftir. Þannig að bara í dag eins og ég kom eitthvað inn á þannig að vera að spjalla við á fótbolta.net í dag, horfum við á það að fara í undanúrslit úrslit í meistaradeild og annars sæti í deildinni. Við erum alltaf að taka þessi podcast á þeim tímapunkti og ég alveg passa mig á því að leiða mér að vera hundfúll þegar við dröllum upp á nakka eins og móti Swansea og vera ógeðslega glaður að þegar við erum á þessum stað sem við erum núna. Þannig að með við síðustu 2 vikur þá er alveg pottþétt að það eru öll liðin fyrir ofan okkur í deildinni skítrætt að við förum upp fyrir þau og öll liðin í Evrópu vilja forðast að spila við okkur. Það bara þannig bara staðan í dag. Nákvæmlega. Hvernig líst ykkur á... Það er góð staða. Algjörlega, geggjuð staða. En horfum í innan vestarleik til að klára þetta, hvernig haldið þið að Jan kom inn eða eitthvað fleiri breytingar sem sjáum fyrir þar? Þarf þess nokkuð? Mér finnst orðið erfiðast að spá fyrir miðjuna því að núna erum við náttúrulega búin að fá bara mikla hvíld, menn eru búin að vera á Spáni að spilavítum og hjólum og örugglega í góðum gír með bara fullaðan batteri, þannig að ég sé ekki mikla breytingar á framlínunni á næstunni, Skil þetta reyndar ekki alveg, síðast þegar ég fór til Spánar þá var ég alveg sigraður þegar ég kom heim, Já, þú ert í aðeins annarri keppni heldur en þeir. Þeir eru bara annarri deild en þú eins og mín. Nei, þeir eru báðir í úrvalsdeild. Einar er í úrvalsdeild bara í allt öðrum hlutum, heldur en Liverpool leikmennirnir. En ég held að það er rauninni miðjan sem er orðin erfiðust að segja til af því að það stendur rauninni engin upp úr, það hangir engin niður úr heldur, þeir eru allir svona geta spilað eiginlega alla stöðunar þarna nema Lallana og vonandi er hann að fara að koma inn á miðjuna í svona leikjum eins og á móti Vestam.
svona leikjum þar sem við búumst við mótherjunum aftarlega á vellinum og það þarf eitthvað til að setja lykil í eitthvað svona ryðgaðan lás til að opna. Hver hinna verður þarna? Mér finnst það eiginlega ekkit, það bara dagsformið, bara þessi gamla góða klisja. Ég meina, Gini Van Aldum, Milner, Henderson, Can, það ekkit rosalega stór munur á þessum strákum. Það bara hver á deginu sínum og hver ekki. Nákvæmlega. Ég held reyndar að kannski það sem við sáum náttúrulega út í Porto var það fyrsti maðurinn sem fór að velli var Henderson, þannig að ég held að hann sé klárlega á einhverjum þeim staðnum að þeir þurfa að delegera mínútunum hans, þannig að kannski horfa þeir til þess að það virkar einhvern veginn þannig á mér, eins og alveg í allt fyrra líka, Henderson sé með krónísk erfi meiðsl, hann mikið að koma út af leið þeir geta hleypt honum og það, ég get alveg séð það að Can kæmi aftur inn til þess að vera nú bara að fara langa hvíld. Mjög langri hvíld núna bara. Já. En næstu 2 leikir eru heimaleikir við West Ham og Newcastle, við erum að fara núna, erum ekki að fara svo Liverpool næstu 2 vikurnar, það röðin West Ham, Newcastle og svo Porto og aftur og enn, við erum eftir Porto-leikin vonandi lendir Manchester ykkur í ströggli með Sevilla því að næstu leikur eftir heimaleikinn við Porto United á Old Trafford, þannig að það væri bara frábært að geta delegera þessum mínútum hjá öllu liðinu. Ég held að hann breyti ekki framlínuna, ég held að hann sé með þessa 3 þarna fram á móti West Ham því að við vitum alveg hvað Moyes mun gera. Hann mun leggjast alveg niður í skotgröf, hann kann ekki Markið, það ekkert leikjálega í ganginu akkurat núna. Nei, en ég meina, þú veist, ef þú ert með mér fannst við til dæmis, við tölum við miðjuna, Henderson mikilvægur fyrir þessa miðju á mínu viti, hann var frábær í sammála því. Southampton-leiknum og allt það, þú veist, held ég að það geti kannski verið. Hann var frábær í. Já, Porto-leiknum veit ég, að þú veist, að við erum kannski, þú veist, það kannski það sem er svona, þú veist, þú ósjálfrátt kannski farin að, kannski ekki í þessum West Ham-leik, en svona upp úr því aðeins að velta fyrir því leikjunum sem eru framundan og þó það sé ekki leiki álag, þú veist, það eru bara meiðsli og svoleiðis sem getur verið að koma upp, sko. En ég held að framlínuna heldur sér, ég held að Lovren og Matip séu þarna, það dálítið fróðlegt að hann búinn að spila, held ég núna, ekki Trent búinn að spila einhverja 2-3 leikir í bakverði þó að Gómez sé heill. Ég að ruglast? Gómez að koma tilbaka. Það var svona tæpur, held ég, allavega annar. Já, mér Trent búinn að vera frábær. Við erum líka að hafa í hugað að sko West Ham, þeir náðu í stig á Wembley daginn og þeir eru búin að tapa bara einum leik núna síðustu 6. Já, en leikplan West Ham, við vitum hvað það og það bara, við erum aftur að lenda í liði sem að Klopp hefur verið að ströggla með. Þú veist, við vitum alveg hvað Moyes gerir, hann leggst bara niður, því var ekki með Sunderland til því sáum það síðast og því hann mun bara gera eins, hann setur bara 9 manna varnarlínu, reynir að taka 0-0 og þú veist, það alveg leikir sem við höfum verið svolítið að klúra í vetur en ég vona við séum ekki að fara að gera. Þannig að við erum ég vonast eftir Lallana hann inn á miðjunni með þeim, þannig að það sé svona eitthvað svona svolítið ekstra svona, af því að hann heldur ekki dapur varnarlega, hann duglegur, hann góður í pressu, þannig að ég að vonast eftir að sjá hann með og endanlega þá Henderson og síðan bara með við síðasta leik, þá bara vil ég bara sjá Hendo, Milner og Lallana á miðunni. Ég held að Chance alltaf all English. Ég hugsa Tölum Chance. Ég bara held að sko. Já, nú erum við ekki búin að koma inn á það, nú virtist Steven Gerrard eitthvað nánast tala af sér í beinni daginn. Hvað ef að Can bara búinn að semja núna? Já. Og hann ekkert á einhverju leveli fyrir ofan hina. Eitthvað, akkur ættu að vera að taka hann fram yfir hina? Ég meina, hann hefur ekki verið neitt slakar en hinnir, en hann hefur heldur ekkert verið neitt betri en hinnir í vetur og akkurju ef hann búinn að ákveða að yfirgefa liðið, akkurju erum við að fara að spila honum eitthvað mikið ef að leikja álag ekki mikið og aðri leikmenn eru ekki í einhverju ló dæmi. Ég hugsa Klopp sé bara ég held að Klopp sé bara ekkert að spá eða hvort sem hann farin eða ekki, sko, ekki nema að væri það með eitthvað stæla skilur af eitthvað sem hann virðist nú alls ekkert vera, sko, þá held ég að spá ekkert í. Já, en á meðan miðjan virka vel án hans.
Ég held að hann bara Ég er alveg sammála Steini að það er bara hendi best sko, ég held Já, ég er svolítið sammála Steini því að því gefnu að Lallana séur hann heill og þá held ég alveg við eftir að sjá Jan svona fara aftur röðina. Já, ef Henderson er klár líka. Ég er að segja það þá held ég, það er sjálfur rétt, þá séum við alveg pottið að fara að horfa á það að Jan verði minna á móti. Ef ég giska myndi að hann spila svona 12 af þessum næstu, hvað? Já, svo svo myndi einhver tala um í dag, menn að þýski þjálfari náttúrulega alveg alltaf þekkja þetta kerfi svo sem vil, þannig að Klopp átti ekki að hoppa upp við það og svo var líka einhver annar sem sagði að ef hann er komið samningin í Juventus þá þarf hann ekki að hræddur ykkur meðsli eitthvað, þá getur hann bara einbeitt sér að klára fyrir almennilega Liverpool. Þannig við höfum bara eftir að svolítið sjá hvað það verður, en ég er svolítið á vagninum að Steina með það að ég sé það alveg fara að gerast að hann detti kannski aðeins út ef allir verða heilir. Það bara meikar engan sensstrákar að fara frá þessu Liverpool-liði til Juventus. Það verður með að vera miklu betra þeirra næstum ári. Tala þú þá við hann frændaðinn hann frá Tyrklandi? Þú sást hann í síðustu viku, ég var nú heldur betur að tala með mennina. Ég get ekkert mál að ræða. Bjallaði bara í frændaðinn. En einu sinni eru ykkur í svona gaurar að eltast við sól og lífstíl. Það er náttúrulega bara ótrúlegt. Það er alveg ótrúlegt að fara frá Liverpool til Juventus á þessum tímapunkti. Ég get ekki ímyndað mér að þannig að horfa tilbaka þá verði að velja þetta hvað að segja sem uppáhalds ákvörðun sín í lífinu. Ég bara trúi ekki. Það að fá þýskum stjóra og allt á uppleið sko. Herðu. Spá? Já, held að. Er það ekki? Endilega Þú veist Einar Orlus eða? Já, þetta kom að því maður, nú gerist þetta. Ég er að skjóta að segja, hvað gerist þetta? Bara kom skilabús, ég held að fyrir ykkur, þetta var aðeins klúður. Ef ég byrja, þá held ég að þetta verði hunderfitt. Við sjáum allt annað leikheldur á móti Porto, en ég held bara sjálfstöðust í liðinu. Það er það mikið, við fáum algjört Kopcast því þegar Moyes kom síðast þegar ég held að þið hefði verið í stúkunni. Við vinnum þetta 2-0 í blálókin með einhverjum mörkum sem gæti alveg komið úr óvæntri átt. Tökum 3 stig eftir dálítið stress. Steini, heldur að verði fjólublá reykur í stúkunni, eins og síðast þegar við fórum á Moyes-leik. What the fucking hell is that? What the fucking hell is that? Ég er með fulltrúa í stúkunni núna, það eru vinkonuhópur, 4 saman nágranni minn með 3 vinkonar sínar með sér og ég er alveg samfærður það að þetta verður flott verslunarferð með alveg bara risastóru og flottum úrslitum í þjóðkapót. 3-1. Ég ætla að setja spilið bara svipað á Southampton-leikurinn, segir 2-0. En strákar, ég held að endum þetta á held ég svona nýjasta á ég upp á slæginu mínu sem allavega ómaði ansi vel í haustum að mér eftir ferðina. Ég held ég landi bara lagið tala fyrir sig við erum búin að fara til Parísar og við erum búin að fara til Tyrklands og ég held að þetta segir sig bara sjálft en ég annars þakka fyrir í kvöld og eins og segi við vonandi verðum bara næstu viku aftur við vorum aðeins uppteknir í síðustu viku eins og þið hafið líklega tekið eftir í dag og vonandi vorum við að kvelja ykkur að hrikalega með því að tala svo mikið Porto mögulega hendur við ferðarsögu líka að ég náðum að rifja þetta upp en takk í dag